Lɛrä banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci naath ti te luaak yieenä ro̱diɛn kual. Mi ji̱ ram kɛɛl kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bäkɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Bi lääri kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋi ɛ gɔaa. Ɛn lɛr ban liŋ ca tha̱a̱ny ci naath ti te luaak yieenä ro̱diɛn kual. Mɛn ca lat ca lar ɣöö nɛnɛ pan rɛy dhuaar mi cɔali Nyamlɛl kä Awil, ci naath ti ca yiɛn ti cop kɛ bäkɛl rɔ kual duel yieenä. Gua̱thdan ca kɛ yiɛn thi̱n ca lat ɣöö naath ti cop kɛ bäkɛl tɔ̱tɔ̱ cikɛ ro̱diɛn kual. Kɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua ram kɛl kä kɛ kɛn itin kɔn tin ti luaak yieenä tin bar kɛ ro̱. Cua ram kɛl cua jɛ bär kä kɛ ram min la gɛ̱ɛ̱ŋ duel yieenä nɔmɔ. Ca lat ɣöö ɛ ram ɛmɔ ca moc kɛ buɔ̱t ɛn täämɛ, ja duel wal. Kä jɛ ram ɛmɔ, ram ɛn ca yiɛn, yan kɛ jɛ kɛ kui̱ yio̱o̱ni South Sudan ti bathdɔɔr ti 30. Kiɛ ki̱ni ti 30. Ti la South Sudanese pound, kiɛ yio̱o̱ South Sudan ti ki̱ni ti 30. Ti cɛ naŋ kiɛ cɛ kual. Kɛ lɛdan ca lat kɛ jɛ. Wa ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk, kä ram mɔ wa jɛn ca jɛ bär ɛ ja luak yieenä kiɛ ja duel wal ɛn täämɛ. Kɛ kɔr kä mi ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛ ro̱diɛn kual. Nɔmɔ jɛ lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, a bia tekɛ mal.